Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkan cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óiye dé 25 tarík Disembor 2024. Onorár muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Ar endilla de asé kessú ARSA torfóttu gura gara kessú leikké dé, iínoré de asé onorár muúntu tulí dóijjum. Toi foila sátor mazé óilde, macállah, tabarakallah, aijja aññí nizottú bicí kúci lager. Kiyólla hoitó gile aijja 8 bosór baade añárar fottí uggúa faáth, fottí uggúa Rohingya koum fordon fordon Bangladecór zobinor mazé ettefak ettehádor sáte óiyoré duniyair muúntu wada ahát goijjé, Rohingya koumor raitolla ódde, Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor ducmon zibá niki asé ibáre maribólla fura duniyair muúntu de asé aiyóre aijja fottí faáthor maincé wada ahát goijjé. Endilla fura ziín niki Rohingya koumor sairgúa faáth asé, guruf asé, duwála guruf, Arkan Rohingya Salvation Army, RSO, endilla ARA, endilla Islami Mahaz. Sairúa báiyor zimmadar, sairúa gurufór zimmadar de asé háte hát milai fura duniyair muúntu, fura koumor muúntu, Allar muúntu házir nazir óiyoré, fura koum loiyóre wada diyé. Rohingya koumor hókolla de, Rohingya koumor raitolla, Rohingya koumor ducmonoré maribólla Arkanor zobinot zaiyóre wada ahát goijjé. Ar endilla fura zedún kemor mazé añárar mozulum maa bóinain ókkol asé, báiyain ókkol asé, itaráyó de asé becá bicí kúci óiye. Toi ítarattúno becá bicí kúcir hotá ókkol fúnilam, bicí kúci óiye, alhamdulillah. Toi Allattú dua gorídde, onorár hóbora hóbori fúni saiyóre aijjó de fúrai no fari, bicí kúci óiyum. Toi Allattú dua gorídde ki onoráre de asé Allaye endilla ettefak ettehádor mazé rakíbolla. Ar Arkanor, Bangladecór zobinottú fottí uggúa guruf Arkanor zobinot zaiyóre nizor ducmonoré mariyóre fúraibólla zoldittú zoldi onorá mehénnot goríyoré lamibá bóli acá umid gorómor. Te endilla onorár hóbor de asé aijjó mukammal báfi fúinna no. Zedin aijja kemor mazé mamala añárar babote miting óiye, inor babote aijjó furussaf fúni no fari. Étunor mazé de asé ehón kemottú hóbor aiyédde. Hóde zibá niki ARSAr torfóttu zimmadari goijjíl de Moulana Rahamatullah sáf asé, ibáre de asé tuaibólla, maribólla de asé, RSOr uggúa zimmadar loiyóre ar kessú RSOr manúic loiyóre íbar góror mazé giyé hóde yiáno hóbor faa zar. Onorá hóbor ganoré sunzén gorí só. Zibá Muccá Harunna bóli hoór, íte kessú manúic loiyóre Moulana Rahamatullah sáf, zibá ARSAr zimmadari goijjíl, íbar góror mazé tuaité giyé hóde yián hóbor faa zar. Tétolla yián hoitó saidde fura koumoré ódde ar RSOr zimmadaroré. Yián de asé onorá zoldi ekcon lo. Iín onorár hotá ejazot loi giyé dé, náki ítarar monor issá mozin giyé dé. Te endilla goródde óite gile yián de asé bicí duniyair mazé nuañre de hotá óibo. Ar fura koume yó saáre onorár ettefak ziyán óiye yiánor mazé muúntu fura koum de asé Arkanor zobinot zai faribó de yián. Tétolla onorá yián mone rakíba, aijja 8 bosór óiye dé, 8 bosór fán añáráre ducmone, añáráre báiyoré báiyoré de asé dara banai estemal gorí, hondilla gorí ducmoni añáráre ek báiyoré ek báiyor áta gorá baiyé dé. Ek báiyoré báiye hodún hodún mari félai dé, e faáte e faátoré, e faáte e faátoré, hodún hodún báiyain añára mari félai dé. Iín honó ar wafes loti nuaibó. Tétolla iín Allar hañsé añáráttu juab di za foribó kiyamotor din. Ar koumoré yó juab di fara foribó, ítarar maa, baf, bái, boinain, beçiyaindóre, fuaindóre juab di fara foribó. Tétolla giyé din giyé goi, onorá mitingor mazé hoiyó de fúinni. Tétolla iín honó añára ar notuliyum. Tétolla saiyúm de ki muúntu onorá zendilla Allar loi wada goijjó koumor muúntu, duniyair muúntu, e mutafek ham goríba de yián añára de asé entezaror mazé así. Te ar alhamdulillah, ARSAr torfóttun yó kúci, alhamdulillah hoiyóre de asé kúci zanar. Aijja de asé bout bosór baade de asé ziyán ettefak añárar koum ói faijjé yiánor mazé. Te endilla ARSAr torfóttu kessú lekédde, hóde endilla uggúa de asé tuwán boiyar eriya. Endilla uggúa hótora tuwán de asé añárar koumor uore aiyédde. Hóde tuwán íbaye yátoba hóde añárar ducmon zibá asé ibáre fúrai di félaibó, borbad gorí di félaibó, yátoba Arkanoré hóde tama sarbá banai félaibó. Motolob Ruáingga koumoré. Buzí faronné? Toi yátolla hoitó saádde aró, hóde tufán íba bicí hañsé aiccé. Onoráttu hotá iínor motolob buzí fara foribóu. Tufán íba hóde bicí hañsé aiccé. Toi hóde tufán íbar mazé ducmon hótom óibou né, Ruáingga hótom óibou, hóde tuáñra nozor lagailé saáiyoré, báfiyoré buzí faribá de ki honnúa hótom óibou de yían. Mujahéd ókkolór, sañ ókkolóre, thal ókkolóre dekíle tuáñra buzí faribá. Motolob ki? Aziya zibá Bangladecór zobinor mazé ekkattha óiyoré zibá nara lagaiyé mujahéd ókkol, añárár Ruáingga báiyain ókkol, nizor hókkollá, nizor raitollá, ducmonoré maribólla, ibáre dekíle onorá ki gorí faribá? Icára íkka zai dilé faror, ar mikká dilé faror, te onorá buzí faribá. Toi aró hoódde, hóde dógoi haré dáito hoódde, Mog bagiré. Icára hoçé Mog bagiré, eçé dógoi hoi leikké dé bos. Toi yían mazé komán diyé ki, honnúa Mog bagi. Hondilla gorí táiba goi dé, zeéndilla niki hóde Bormar terorist zibá niki hókumot aiccíl íba zeéndilla Arkanottú dáiye goi, éndilla tuáñra yó dógoi. Ar honó rasta nái dé ki, tuáñráttu mujahéd hóde íbaré honó torika loiyóre kinibálla rasta yían nái, bilkúl bon. Te yátolla e tufán ibáttu onoráre hoóidde ebar, honnúa basibóu dé, honnúa hótom ói zaibói dé, yián de asé tuáñra mujahéd ókkolór, sañ ókkolóre, mujahéd ókkolór baháduriré, mujahéd ókkolór awaz ókkolóre tuáñra zodi dekódde óite gilé antas lagai faribá, ducmon hótom óibou né, Ruáingga koum hótom óibou de yían. Te aró lekédde, hóde kessú hóde endilla hóraf zehenola, endilla hóraf demakola manúic híyal goré dé ki, hóde siríf Ingilíc foillé demak asé, Ingilíc kólecor mazé foillé demak asé, ham gorí fare, endilla bóliyore mone goré, buzé. Ingilíc kólecor mazé fonná foillé honókkan hásol gorí fare, honókkan kamiyabi gorí fare, honókkan ziti fare, ze honókkan eriya. Endilla mone buzé. Iín haré hoódde, kiyólla hoódde, yían onorá buzí faribá. Te yátolla aró hoódde ítara, hóde duniyairé dusára demak diyóre, addháhottú demak diyóre, hóde tuáñra nozor andaz goríyoré demak diyóre báfi soó. Hóde ó gumrá manúic úne, hóde cáyot yián nozané dé, hóde ziyán niki mulk Rum accíl, Fáres accíl, yiánoré duniyair tarikor mazé hone azad goijjé, azad goijjé dé zibá zimmadar accíl, zibá mazmut manúic accíl, ítara honó hóde injiniyaring, Ingilíc kólecor mazé digiri loi baade de asé, endilla azad goijjé dé manúic ún, endilla manúic noó. Ebar onorá buzí faronné ki hoitó saádde yían, haré hoitó saádde yían, bad baki onorá buzí lo, beggín hon aññí buzái onoráre dine maijjúm. Te endilla aró lekér ítara, hóde ducmon ókkolé faida uçai faré dé kiyólla hoitó gilé, Ruáingga koum loiyóre, dhoilla bodhoilla, Bormar hókumote, endilla Mog bagi ókkolé faida kiyólla uçai faré dé hoi faré né? Ziín niki hóde Ruáingga koumor hóde, alem hoó ki mastor hoó, ítara koumor de asé zimmadari goríbolla, kiyadoti goríbolla, zimmadari goríbolla, ze honókkanot eriya raábari goríbolla, ítara ki goré? Monmona, añárar hotár mazé keéngorí hoitám, monmona, yátoba fissá zaitó sa, onorá yíanottú buzí soó. Ziyán Ruáingga koumor ham ói faribóu de asé, Ruáingga koumor rait faibóu de asé, Ruáingga koumor de asé, beggín faibóu de asé, rasta yían honnán, ziyán niki Arkanor zobinot hátiyar loiyóre nizor jan di asé de yían. Yíanor mazé noó honóggua, yátolla yían buzáit saidde onoráre, honóggua bála alem zaibólla nosá, honóggua bála mastor de asé yíanor mazé zimmadari goríbolla nosá. Étalla de asé ki gorí faredde? Añáráre ducmon ókkolé dhoilla bodhoilla, añárár koum loi, añárár mozulum koum loi, añárár amam koum loi, añárár masum koum loi, ki gorí faredde? Faida uçai faredde. Buzí faron né mor báiyain? Toi dua goijjó, beca beci lamba gorí leikké né. Toi onora goloti soloti óile maf gorí diba. Toi onoráre ziyán añár dilor mazé accíl, yían de asé kessú onoráre hoiyí. Toi alhamdulillah, becir kúcir hotá. Toi onora azi óite buzíba de, añáráttu sairgúa guruf asé, RSO, ARA, Islami Mahaz, ARSA. Sairgúa aziya Allar muntu de, koumor muntu, duniyair muntu wada goijjé, Allar loiyóre onora fúinno deikkó. Yá baade boiçók tó óigiyé goi, ettefak tó óigiyé goi. Yá ham hone goríbo de, hon no goríbo de, yían onora muntu sai tákiba. Ar hon faáte haré etek goríbo de, hon faáte hondilla hondilla abas ókkol niyalaibó de, iín ó onora cúndor gorí sai tákon nizam mariyóre. Ítara ki gorédde no gorédde. Aziya ekkán goijjé de kemor mazé ARSA zibá zimmadari goijjé de íbaré tuaité giyé de yían, RSO r uggúa maincé muccá hári nái yían onorar muntu hóbor fúinni, zendilla fúinni yían anílla onoráre zanai di, kiyólla bisar goré né no goré yían saiba. Ar hóbor gán sóiyi né gair sóiyi yían ó saiba onora tahkik gorí. Yakkán. Ar endilla boiçók, endilla cúndor gorí ekkán mamala óiye de fura koumottú hoilla kúci lager. Thaim ibár mazé kessú kessú maincé dhoilla bodhoilla abas niyaladde yían ó fúna zar. Toi onora zuúne niki uldha sídha hoiyóre etek gorí gorí abas ókkol niyalaibó, baáttu tákiyóre, Bangladecot de Bormar baáre tákiyóre dhoilla bodhoilla abas ókkol niyalaibó, buzíba de manúic íba omanúic. Ítarar torfóttu aijjó honókkan no hoó. Buzíba de manúic íba omanúic, zibáye niki Ruáingga koum loi kélaibolla sar, Ruáingga koum loi asé zeilla Bormar mokodde Bormaye báiyore báiyore dará di gutáiyore estemal gorí ducmoni hásel gorér, endilla ducmon buli onora buzí loiba. Baáttu tákiyóre dhoilla bodhoilla etek gorí gal maribó de manúic íbaré. Kiyá en hoiddé, aziya onora deikkó, zedún alem asé Ruáinggat, zedún mastor asé Ruáinggat kemor mazé, zedún amam asé kemor mazé, beggún. Ar endilla zetuwá guruf asé edún beggún ettefak óiye de onora dekór. Hétolla kessú kessú maincé endilla abas niyaladde ki, iín no, iín endilla goijjé de, iín boladuri goijjé de, iín hone goráiye de, iín añára no sai. Iín hoódde manúic un baáttu táiyore, zeén niki uggúa dekkíya, abas fúinni. Lengga Solimma bóle, sokól fúinle hone hoóbo? Íte hoto dhoilla bura añára galali ókkol gorí aiyér, ettefak óiye de yíanor mazé. Te aziya buzí faijjí de Lengga Solimma hoóde íba koumor ducmon, Bormar hókumotor de Mog bagir dalal de yían buzí faijjí. Kiyá, añára Ruáingga ettefak óiye de yíanoré íte no sar. Kessú no buzér. Hétolla onora mor báiyain dua goríba, fottí uggúa Ruáinggaye fordon fordon, fottí uggúa faátolla, ítara joldittú joldi zasé, toiyari óiyore Arkanor zobinot zaibolla, ducmonoré furaibolla. Onora dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.